mae tua 2,000 o'r boblogaeth yn siarad Cymraeg. A beth sylwon ni ychydig o flynyddoedd yn ôl oedd does na ddim unrhyw le yn Grangetown i na gymryd at ei gilydd i addoli Iesu ac i ddod i nabod a phrofi bywyd gyda Iesu yn y Gymraeg yma yn Grangetown. Felly, ddechreuodd criw ohonon ni cwrdd i weddio dros yr ardal yma a dros y blynyddoedd mae hwnna wedi datblygu i Angor fel yma i heddi. Ar hyd bywyd Angor Grangetown hyd yn hyn, mae bendant moment rili arbennig wedi bod. Ni wedi bod yn cael nosweithau carolau, lle mae loads o'r gymuned wedi bod yn dod a mwynhau canu carolau, jyst mwynhau cymdeithas gyda'n gilydd. Ac yn yr adegau yna, ni'n gweld potensial Angor fel y petai, ni'n gweld be gall Angor fod, a dyna yw ein gweddi ni, bod gweld criw anferth o bobl Cymru Cymraeg, pobl sy'n siarad Cymraeg yn Grangetown yn dod at ei gilydd ac addoli Iesu Grist. Angor is a Welsh church and the whole service is in Welsh, but what is great is that we make it accessible for all. So for those who are learning Welsh like myself, or for who don't speak Welsh, they can still come and have the whole service translated for them. Mae wedi bod yn gwych gweld myfyrwyr yn dod lawr i Grangetown i addoli efo ni, a mae'n gwych cael y cyfleoedd i annog nhw yn ei ffydd i rhannu Iesu efo'u ffrindiau yn y brifysgol. Gobeithio bod ni'n gallu gweld Grangetown fel lle maen nhw'n gallu gwrdd fe trwy wahanol ffyrdd, yn dod fan hyn i Angor ar Pnawn Sul, neu jyst cwrdd o gwmpas y bwrdd, neu trwy Alpha. A hyd yn oed gobeithio yn y dyfodol gweld y deilad lle byddwn ni'n gallu defnyddio i rhannu ffydd a rhannu pwy o Iesu a Cardiff yn yr ardal fan hyn. So, be bys fi'n deud i rywun sy'n meddwl am plannu eglwys yn Gymraeg, mynd amdani. Ni ydy pobl mwyaf anhebygol i plannu eglwys i wneud gwaith fel hyn, ond ni'n neud o, achos ni wedi profi y galwad dros ein bywyd ni. Ond mae Duw yn rhoi popeth ni angen, mae Duw yn llenwi y bwlch, a mae Duw wedi adfogi ni ar gyfer pob cam o'r ffordd. Ni dal yma, ni dal yn mynd, a ni dal yn sefyll, a mae gwaith yn tyfu. Ac ni'n excited i weld be mae Duw yn mynd i wneud yn y dyfodol efo Angor a trwy y criw sy'n cwrdd yma yn Grangetown. Deheuad ni ar gyfer y dyfodol ydy bod Duw yn ennill mwy a mwy o bobl i fod yn rhan o'i deyrnas o. Ydyn ni fel teulu fan hyn yn Angor, a be dyn ni eisiau gweld ydy bod mwy o bobl yn cael clywed am pa mor dda di Duw, be mae o'n cynnig, be sy'n ar gael, ag i fetru cael ei bywyd wedi trawsffurfio o ddod wyneb hefo'r Duw yna.